Nguthu ya atongoi kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩyatũla mũtĩ vanene ĩtambya ya silikalĩ kwenda kũvetanga kĩsomo kya mana nthĩnĩ wa sukulu sya primary na ila sya sekondalĩ. Maiweta ĩĩ ta ĩtambya ya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Maineenea ĩsesonĩ ya kũnengane basarĩ ĩla yatwaiwe ovisinĩ wa Kivu Kisiiki, Ndalanĩ, Masakũ, minista wa malelũ Nathaniel Nganga, MCA wa Ndalanĩ Francis Kitaka, na MCA wa Mũthesya Daniel Muindi nĩmavũthĩĩsye silikalĩ ya Kenya Kwanza maiweta ta ĩemetwe nĩ wĩa na kwenda kũtũnga kĩsomo na ĩtina. Ben Mũsaũ na maũvoo. Atongoi ithi ineenea kũũya Kisiiki Ndalanĩ nĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ kavindanĩ ka kũnengana mavalũa ma basarĩ. Nĩsyaumanĩa vanene wendekethyo wa silikalĩ ya katĩ wa kũmina kĩsomo kĩte ndĩvi kwa amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi na ila sya sekondalĩ. Maiweta ũyũ ta mũvango wa kũtũnga nthĩ na ĩtina kuma matambya ala ĩkinyĩte kuma ĩvinda ya ũtongoi wa President mũtũtia Mwai Kibaki, o vamwe na President mũthyũmũi wĩa Uhuru Kenyatta. Maimĩweta silikalĩ ya President Ruto ta ya kũũmĩsya na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩsaanĩw'a mũno nĩ silikalĩ nene yenda kũaa ngewa ya bursary. Nayo bursary, nĩmũũlilikana ĩvinda ya Kibaki, syana syonthe inasomaa mana, tiw'o? Lakini oyu kĩsomo kĩthĩiwe nĩ ta kĩsyokie ĩvinda ya Moi. Nĩvo tũũkũlany'a ĩ, yo ĩvinda ya Kibaki na yu tofauti nĩ myaũ? Syana iyaĩlĩte ũsoma mana, na syana inewa bursary. Yu bursary ii sya kaunti syaetie makoani kotinĩ. Na kuma ĩla twambĩĩie makoani nĩndĩ mathelile. Ti kwenda ũmaanisha mayenda ngewa ya bursary, meenda mũsyai eyĩvĩae fees. Minista mũveani wa malelũ na ũkui silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ Nathaniel Nganga eweta silikalĩ ya President William Ruto ta ĩkũnenga ũito maũndũ ala mataĩlĩte. Kũu nake MCA wa Ndalanĩ aimatũla mũtĩ ambunge kwa kũema ũtethya wĩa woo na ũĩkĩĩku kwa kũkilya yĩla silikalĩ ĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Mr. President, you are further disappointing Kenyans who gave you a chance to lead this country. Because you cannot wake up today and say you can afford money kujengea watu nyumba, you can afford money ya kujenga kanisa State House, you can afford money ya kuenda masafari mbalimbali nje ya nchi, but you cannot afford money to pay for school fees. Na aũme aa me vaa ĩũlũ ĩmakwatiwe syĩndũ ndeũelewa. Ndyĩsĩ kana nĩ nthiũa kana ĩ myaũ. No vo ve ũngĩ ũũngamie ambĩĩa kwasya kana mai na mbesa sya ũsomethya syana. Silikalĩ ila itwĩte vu ĩtina ĩ, tyo inasomethya syana? Yo nĩmũkũlya, malikaĩwe vanatw'ĩkie kũi mbesa? Nye nenda asyo, na nenda mwĩthukĩĩsye nesa. Vaya National Parliament, vau twĩ na ayũmbe tatũmie vau. Na malika vu, aingĩ maendie moosa briefcase, matũmwa mũnuka. Na mũnuka ĩmwe ndũtetea mũndũ. Na tĩneene tene, nĩ kenda andũ maitũ maeke kũũmĩw'a. O ĩngĩ, Waziri Nganga nĩwavũthĩĩsya ũthũkũmi wa minista mũveani wa kĩnandũ John Mbadi, o na ĩtina wa kwĩtha akathĩĩiwe ta ũtonya ĩvinda ya kũseũvw'a kwa silikalĩ ya broad-based, aiweta o na keka ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩyakwatie ũtongoi wa nthĩ ĩno, vayĩtha na kĩvathũkany'o. Tumeshangaa sana, hata kwa watu wa ODM, ati nyinyi mlikuwa mnasema ati mumepea serikali experts. Sasa expert mtu anaitwa Mbadi, ujuzi yako ile umepeleka kwa serikali ni kukata pesa ya masomo ya watoto wetu. So it means even nyinyi watu kama mungeform government ya serikali ya 2022, tungekuwa kwa matata sana hii nchi yetu ya Kenya. It is even better that we have got to know you people. Sasa ndio tunasema, ndio tuweze kulainisha maneno ya nchi yetu. Nũndũ nĩtũmanyie kana andũ ma ODM nĩmaemiwe nĩ ũtongoi wa nthĩ ĩno, na nĩmanakwatanie na Kasongo maemwa nĩ wĩa. Yuyu, mbaitũ andũ ma Ndalanĩ nĩmũmanyie kana ũsumbĩ nĩwũkĩte kũũ mũsyĩ. Halo? Andũ ma Ndalanĩ nĩmũmanyie kana ũsumbĩ nĩwũkĩte Ũkamba? Nĩmũmanyie Kalonzo nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Kisiiki Ndalanĩ Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.